Já, alveg svaka leikur í dag, það er nú gamla heimavelli, 3-3, mikið dramatík, svona, hvað er eiginlega að segja um þennan leik? Ég mér finnst bara fjörugur leikur og svona sveiflaðist aðeins, vinna á forustu, þeir komast yfir og mér finnst að segli okkur að jafna þetta og fá færa þenni restina sem að við hefum getað nýtt, Blikarnir fengu vissulega færi líka sem að þeir hefum getað nýtt, þannig að svona Ég held að bæðilið sitja svolítið eftir og Blikarnir kannski með yfirburði með þeim boltan út á vellinum og svona, en mér fannst við verjast vel og svona, eins og ég segi, bæðilið kannski á þá tilfunningunni að þau hefðu getað tekið stíð þrjú. Kiti Steindós hættir ekki að skora og þið vorum alltaf með hann í ykkur í FA, hann skoraði ekki þar. Hvernig fannst þér að sjá hann skora á móti ykkur inn í dag? Mér finnst ekkert sérstætt að sjá hann skora á móti okkur en ég bara er alveg himinlifandi með það. Kiti sé, hérna, hún gangi vel og sé að spila vel og skora og ég er náttúrulega búinn að þekkja hann síðan hann var 16 ára og finnst hann frábær í fótbolta og það verður bara góð fyrirsögn að setja þá axlirnar mér að hann hefur ekki skorað í FH eða Svíþjóð eða hvar hann hefur verið. Hann er gríðarlega góður leikmaður og ánægilegt að sjá hann finna fjölina sína, fúlta sig á skori í dagrindir. Ég er náttúrulega að spila ekki í seinustu umferð, fáið svona frí, hvernig fannst þér að eitthvað hjálp ykkur í dag? Að? Ég veit það ekki, mér fannst við kannski eftir Víkingsleikinn vilja fá leik bara strax og hreinsa hann en það hefði ekki verið gott að spila daginn eftir. Fengum helgina aðeins til að svona safna gröftum og mér fannst vera svona góðu bragur á liðinu þannig að jújú, örugglega fínt að fá þetta frí. Skiptingin í hálfleik, hver var eiginlega hugsunin á bak við það? Ég bara Guðmann, hann er búinn að vera, fékk höfuðhögg fyrir hálfum mánuði síðan og svona það var tæft að láta hann spila. Vorum ekki alveg vissir og þegar hann baðum skiptingu í hálfleik þá að sjálfsögðu tökum við nút. Þið skoraði tvö svona vafasum mörk í kvöld, þannig að annað markið þegar allir skorar og svo fáum við víti sem Blikarnir voru allt annað sáttið með. Er eitthvað að segja það? Nei, ekki neitt, vafasum, okkur voru við vafasum, hvað er vafasum þú? Já, bolti út af og Damir skildi ekkert. Nei, hann var ekkert út af bolti. Jónatan bara fer fram fyrir og nær honum og þú veist, við erum búin að sjá svo mikið að alls konar svona atriðum og þú veist, vafaatriðum og ég veit ekki hvað en það er bara fínt, þá höfum við eitthvað að tala um milli leikjanna. Myndirðu segja að það hefur verið sanngirni í þess að? Sanngirni held ég að finnist ekki fótbolta. Ég held að svona, þú getur alveg tekið inn leik og mér heyrðu svona Blikarnir séu svektir með að hafa ekki unnið leikinn og kannski við svektir með það að hafa ekki náð að setja mark í restina og ef við höfum unnið það þá þeir sem sjálfsagt sagt að það væri stuldur en niðurstaðan var eitt stig á haus og það lítið við því að segja.